belajar, banyak untuk bersabar. Ulama sebut, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Syekh Junaid Al-Baghdadi bila ditanyakan tentang sabar, dia kata, sabar ni apa? Menelan kepahitan tanpa bermasam muka. Itu sabar. Itu dia letak capture Facebook kita. Kan? Apa itu sabar? Syekh Junaid Al-Baghdadi kata, menelan kepahitan tanpa bermasam muka. Masya Allah. Imam Al-Jariri pula mengatakan tentang sabar. Sabar itu adalah tidak memisahkan di antara kenikmatan dan ujian, kenikmatan dan ujian dengan pemikiran yang tenang. Imam Ruwai pula mengatakan sabar itu ialah meninggalkan keluhan. Itu yang pertama. Dia panggil apa? Allah menguji kita untuk mengangkat darjat. Yang kedua, Allah menguji untuk membimbing hati kita. Allah menguji untuk membimbing hati kita. Yang Ila sebut tadi ni, yang Farah sebut tadi ni, ada orang buat ibadat ni pasal apa? Pasal dia sayang dan cinta pada Allah. Ada orang buat ibadat bila apa? Bila dia diuji, dia angkat tangan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh ya Allah, bagi ujian yang bimbing hati kita. Allah sebut, ma asaba min musibatin illa bi idznillah. Wa may yu'min billah yahdi qalbahu wallahu bikulli syai'in alim. Tidak ada kesusahan, yakni bala atau bencana yang menimpa seseorang melainkan dengan izin daripada Allah. Dan sesiapa yang beriman kepada Allah, maka Allah akan memimpin hatinya yang untuk menerima apa yang berlaku itu dengan tenang dan sabar. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui atas setiap perkara. Jadi Sallallahu Muhammad, Imam Jalaluddin Al-Mahalli dalam tafsirnya menafsirkan ayat tersebut, yang Allah akan membimbing hatinya dengan maksud Allah akan memberikan hamba-Nya petunjuk dengan memberikannya kesabaran dalam musibah yang menimpa. Kita kena ingat, subhanallah, bila Allah uji kita ni, Allah nak kita dekat dengan Dia. Kita dijauh pada Allah, kita lalai, kita jauh sungguh. Subhanallah, sepatutnya bila diuji apa ni, kita makin dekat dengan Allah. Kita akan angkat tangan, ya Allah. Ada seorang makcik jumpa saya, dia kata, Ustaz, saya ada 7 orang anak Ustaz. Semua anak saya bagus-bagus belakang, semua anak saya elok-elok belakang. Seorang saya Ustaz, anak saya selalu buat saya menangis malam-malam. Ujian sangat besar untuk saya, anak saya. Dia buat macam-macam yang menyakitkan hati saya. Tapi tiap-tiap malam saya bangun berdoa dekat dia. Saya guna point itu, saya kata, makcik agak-agaklah, kalaulah anak makcik semuanya baik, tak ada seorang pun yang macam yang makcik duk mengeluh sangat ni, agak-agak makcik nak bangun tak malam-malam untuk qiyamul lail. Tak ada Ustaz. Rupa-rupanya Allah bagi satu ujian dekat kita untuk apa? Untuk kita dekat dengan Dia dalam keadaan kita tersedar. Yang ketiga, yang ketiga, bila Allah menguji kita, sebenarnya Allah nak mengampunkan dosa-dosa kita. Allah uji kita, Allah nak ampun dosa-dosa kita banyak, subhanallah. Sekarang ni, Farah dan semua para penonton sekalian, berapa banyak dosa manusia yang diampunkan oleh Allah di waktu ni. Berapa ramai manusia diampunkan oleh Allah. Bukan cerita COVID yang seorang tu sampai duduk dalam keadaan ICU ataupun dia duduk dalam diuji. Kita yang berhadapan dengan suasana ini pun, yang kita bersabar dan kita minta ampun pada Allah, yang kita berdoa pada Allah, ni pun Allah akan ampunkan dosa. Orang yang tertusuk duri, satu duri tersusuk ni, macam bila isteri suruh pergi ambil handphone dalam handbag dia, abang tolong ambil handphone dalam handbag saya. Kita pun subhanallah, seluk-seluk tangan dekat handbag isteri kita tu, jangan peniti pun bukan jadi. Subhanallah. Maka isteri kita kata apa? Tak apalah, Allah nak mengampunkan dosa-dosa abang tu. Tidaklah setiap duri yang tercucuk itu akan mengampunkan dosa di bulan hati itu pula. Jadi saya sebab kadang-kadang suasana yang sedang berlaku ni dalam proses pengampunan dosa. Masya Allah. Maka di sini apa yang kita kena buat ialah, saudara Syamad, kita nak muhasabah diri kita. Adakah mungkin disebabkan kita yang benda ni berlaku, bukan sebab orang lain. Jangan tuding, jangan tengok orang tu salah, orang ni salah. Cuba tengok apa salah aku. Mungkin akulah yang menjadi penyebab kepada apa yang berlaku di sekitar aku. Sebab kesan daripada dosa bukan sekadar kita seorang, tapi kesan daripada dosa juga akan mengakibatkan orang yang duduk di sini kita juga akan berhadapan dengan musibahnya. Dan yang keempat, Allah menguji sebab Allah sayangkan kita. Allah uji kita ni sebab Allah sayang kita. Allah nak kita sentiasa dekat dengan Dia. Jadi semua Allah, kalau kita baca semua empat daripada poin kenapa Allah uji ni, tidak ada satu pun yang disebut menzalimi hamba Dia. Tak ada. Semua keempat-empat itu tujuan dia
sebagai tanda kasih sayang Allah yang Allah nak zahirkan kepada kita hamba dia. Allah nak kita dekat dengan dia. Allah nak angkat darjat kita. Allah nak ampun dosa-dosa kita. Dan kesimpulan dia, ujian yang kita terima itu tidak lain semata-mata tanda kasih Allah dekat kita. Itulah insya-Allah. Mudah-mudahan. Wallahu a'lam. Masya Allah.